Ayşe sifte se kena, çi hal der a, aye ma rê vazo. Ti weş bî wa mi, Allay rê şukur. Halê şima senî, şima jî rehet î? Ma jî rind îme, lew nan to dest ra, weşîya sima wazeme. Allay sima rê jî sitar bo. Amîn. Ometa Mihemedî hemî rê, şima rê jî wa mi. Êda hewno ma se kirê da. Nika na nîyajnîya Ayşe çand serî ya? Ez? Ya. La wulay wa mi ser mi dinya nêbe, ez 67, 6, 8 hena esta. Kunya xo ti nêwende? Nê wulay kunya xo. Wendişa to esta, çin a? Ma çinî, wextê ma mekteb estbî. Wendiş çin a? Çinî bîya. Wulay to rê se vana, vana heta şina verkan ver o bîya. Xo rê ma mi qeçek yardê mi wegrotê. Siloy ser o kay kerdê. Ma zemanê ma de hena çû hena weş estbî. Pê çinay kay kerdêne sima? Ma. Hêdira xo pê çinay ardêne sima? Ma hena ma şîya xo rê kormî çinay, ma xo rê delwo kay kerdê, ma xo rê verkan ver o bîyê, ma xo rê niştê pê di, ma encîro kay kerdê, ma rezîlî bîya tim tim. Haşa. Wul bîl a tinka pîyê mîna, birayê mîna pêro cit kerdê, rezîley bî, feqîrey bî. Ma nika, nika? Nika jî wa mi şukur dewran weş o, huzur esto, zek nêva pêro banê çîmentoyê, pêro motorî estê, dolmişî estê. Nika rind o, hewl o. Daye. Bonê virên binê nîya şax kerdêne, hê nîyo, dêsû nîya şax kerdêne. Çi weş bî, ebe wele viraştêne. Ma nika ti vake ke bîyo beton. Beton pêro nêweşî ya. Kêw virên rind bi, kêw nikayên